Sin sibh, a chàirdean, fàilte chun na h-eaglais. Dèanaibh suidhe agus bidh mi a' dol innse dhuibh sgeulachd mu dheidhinn glaisdeagan. Nis, 's dòcha gum faighnich sibh dè th' ann an glaisdeag. 'S deagh cheist a tha sin, agus freagraidh mi le ceist eile. Dè th' ann an cailleach? Oir chan eil eadar-dhealachadh mòr eadar cailleach agus glaisdeag, ach diofar a-mhàin a mhìnicheas mi na bu ainmiche. Sa Ghàidhlig, 's trì ciall a th' anns an fhacal cailleach. A h-aon, bean-aosta, a dhà, bana-bhuidseach, agus a trì, bandia. Ach nuair a bhruidhneas sinn air cailleach no cailleachan air an litreachadh le litreachan beaga, 's àbhaist dhuinn seòrsa eile de chaillich a chiallachadh. Ban-sìthe, no buidheann de bhan-sìthe, a tha ceangailte ri àite sònraichte san dùthaich. Beinn, mar eisimpleir, no coille. Bidh cailleachan den t-seòrsa seo ag obrachadh mar shìthichean-dìonaidh do na h-àiteachan far am bi iad nan còmhnaidh, a' dèanamh cinnteach nach bi daoine a' sealg cus, no a' leigeil sgudal air an làr, no a' cur cus dragh air na beathaichean. 'S àbhaist dha na cailleachan sin càirdeas is reusantachd, gus an uair nach toil cuideigin leotha. Ma tha cailleach nad aghaidh mar nàmhaid, 's dòcha nach mhothaich thu, oir 's dualtach nach bi thu beò fada gu leòr. O àm gu àm tachraidh rudeigin a mheallas sgìre a tha fo dhìon na cailliche. Cuirear fo theine e, mar eisimpleir, no gearrar sìos a h-uile craobh, no marbhar a h-uile fiadh. An uair sin is àbhaist do chailleach na sgìre tuiteam fo eilt, agus is dòcha gum fàs i craicte gu tur is làn gràine, a' murtadh duine sam bith ris a thachras i. Cuirear daoine glaisdeag air cailleach mar seo, agus 's ann mu dheidhinn glaisdeagan a tha an sgeulachd a bheir mi dhuibh a-nochd. Co-dhiù is co-dhè, latha bha seo, 's ann mar seo a thòisicheas an sgeulachd. Chaidh ceithir sheilgear a sheilg do bhràigh Loch Abar ann an aon de na linntean a chaidh seachad. An dèidh do shealg an latha a bhith thairis, thug iad orra gu bothan-àraidh a chaitheamh na h-oidhche. Ràinig iad am bothan am beul an anmoch. Agus an dèidh teine a lasadh agus an supair a ghabhail, shuidh iad mun teallach agus thòisich iad ri còmhradh. Dh'fhairich iad fhèin ro chofhurtachail, agus thuirt an triùir dhiubh ann am fala dhà nach robh nì don dìth a-nis ach an leannain chum an dèanamh cho sona ris an rìgh. An nì math eadar mise agus sin, thuirt an ceathramh seilgear. Sguir an còmhradh an sin, agus tharraing an triùir sheilgear air falbh do ghoisean a' bhothain. Ach dh'fhuirich an ceathramh fear far an robh e. Goirid an dèidh sin thàinig ceathrar bhan a-staigh dhan a' bhothan, an cruth agus an coltas leannain nan seilgear. Chaidh triùir dhiubh a-null agus shuidh iad làimh ris an triùir sheilgear san oisean. Ach sheas a' cheathramh aon mu choinneamh an t-seilgir a bha aig an teine. An uair a chunnaic an seilgear a bha aig an teine seo, tharraing e a mhiotaig às an truill agus chuir e i tarsainn air a ghlùin. An sin thug e a-mach dhà thramp às a phoca agus thòisich e air chluich orra. Thug a' bhean a bha mu choinneamh an aire dha seo agus thuirt i, "Is math an ceòl a tha san tramp, mur bi am pong a tha na dèidh. Is math le fear don cuid a bhith na dhop an àite tè." Ach fhad a ghabh an seilgear air gun cuala e i. Ach chùm e a' cluich air na tramp mar a bha e roimhe. An sin thòisich i air tighinn na bu dlùithe, agus air breith air le a cròig. Ach chùm e dheth i cho math 's a dh'fhaodadh e le bhideag. An uair a dh'àirslichear a grèim-adain air mar seo, dh'fheuch seòl eile air. "Thoir dhomh gradain," ars i. Rinn an seilgear gradain agus shìn e dhi e air bàrr na bideige. An uair a chunnaic i seo, chùm i ris ceann a chuilne agus thuirt i, "Cuir an seo e." Ach thuig an seilgear gum b' e adhbhar a dìontais cothrom aodainn air grèim a dhèanamh air an làimh san robh a' bhideag. Agus uime sin bha e air fhaiceall. Cho luath 's a dh'fhairich e i a' dol a shìneadh a-mach a gàirdean air feadh a bha esan a' ruigsinn dhi a' ghradain, chùm e rithe bàrr na bideige agus thug e dhi sàbhadh no dhà leatha. Dh'fhaighinn sin leatha. Chaidh i air a h-ais chun taobh eile an teine agus sheas i an sin a' cumail conais ris. Mu dheireadh chuala e glaodh coilich mar gum biodh e air mullach monaidh. "Siud," ars an tè a bha air taobh eile an teine, "coileach dubh a' bhàird, is miadh a bhith falamh." Gun tuilleadh a ràdh thug i an doras oirre, agus ghrad leum an triùir bhan-chompanaich na dèidh. Cho luath 's a thàinig an latha, chaidh an ceathramh seilgear a-null don oisean, agus fhuair e a thriùir chompanaich fuar, marbh, le muinail gàirte, agus gach srat fala sùite às an cuislean. Cha robh teagamh aige a-nis nach bu ghlaistigean a bha sna bhrathain. B' iad an triùir bheistean a rinn siud, agus dhèanadh an ceathramh tè a leithid eile airsan, mur b' i airson nam briathran agus nam meadhan eile a ghràdhaich e. Agus sin agaibh e, mas e breug bhuam e, b' e breug thugam e.